Niuland District bitor Vikoho village te head gaonbura Kieto Zhimomi ke abduct aro extortion kuria case te Dimapur police pra Monday te aro bi ekjon ke dhurise. Police pra jankari dia hisab te Monday te dhuria manu toh 40 sal thaka Vika Chopi ase aro tai NSCN Khango Vushe faction la SS Joint Secretary Finance chulai ase. Tai Unity Village te thaka bi janaise. Tai ke dhuria pra etu case te manu nota ke dhuri loise. Janai dibo, etu sal January 19 te Vikoho village la head GB ke kunba manu pra dhurise Mishkito rasta pra. Tai ke kintu January 20 te chari dise. Tai pra janaise hatiar dhuria manu khan tai laga gari bhangai kena tai ke Theleko village loi jaise, kote tai ke mari kena joborjasti 5 din bitor rupees 30 lakh dibole document sign kurise. Piche te NSCN-K Khango Vushe pra manise ki takhan pra etu abduction kurise. Etu GB pra tax collection te financial irregularity kuria nimite. Police pra March te choita manu nishna dhuri loise, kunba takhan nijor surrender kuri loise. Etia investigation chuli ase aro Diphupar police station te case register kuri kena ase.